Pinggang pada pegel, mual-mual, muntah. Itu namanya hamil. Bener sayang, kamu bunting sayang. Aduh, ayo aku gendong. Lu kuat emangnya? Kuat, kuat. Aduh, maknya, Mas Dul, Mbak Sarah, saya minta maaf banget. Atur bunting, Mak. Maknya, atur bunting, atur bunting, atur bunting. Sorry ya, Dul. Emangnya kamu punya duit? Aku punya tabungan. Jangan kamu pikir aku nggak siap dalam hal ini. Aku siap. Kalau perlu, aku pinjam kantor. Ya nggak bisa kayak gitu dong, Dul. Masa aku yang bikin rencana, kamu yang nanggung semuanya? Kita bagi dua aja lah. Aku nggak mau, aku mau pikul sendiri. Nggak bisa. Aku maunya bagi dua. Tapi kalau memang kamu maunya begitu, ya sudah. Kita nggak usah kawin aja, susah-susah amat. Ya, terserah, bagi dua kalau gitu. Ya udah. Kalau gitu, berarti kita sama-sama sepakat kan? Salaman dulu dong. Baikan. Aku sayang kamu. Jadi aku ikut seneng. Apa? Ya. Burung aja disayang-sayang. Ini mah nggak pernah dielus. Nah, lu juga nggak sayangin gue. Tenang. Lu kalau berbicara seneng hati gue. Tapi kalau bini gue yang ngoceh, sumpah banget rasanya gue. Tenang ya, gue ke kantor dulu tanah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Nat? Jalan-jalan. Kan disuruh dokter banyak gerak katanya. Jadi udah mau berangkat? Iya. Ganggu nggak kalau Jenap mau ngomong dulu? Enggak. Mau ngomong apaan? Sini, ya. Jenap tadi mau ngomong. Oh. Iya. Loh. Lah, jalan gimana sih, Bang? Soal lamaran si Hendri ya, Nap? Be, kalau Jenap mau terima lamarannya Hendri, boleh nggak, Be? Babe kan udah bilang, Nap, itu terserah elu. Elu yang mau kawin. Babe sih sama aja sama keluarganya si Hendri. Anak Babe kan cuma elu. Yang penting buat Babe, Nap, elu bisa hidup bahagia, dapat jodoh yang baik, ya. Dan kalau emang lu cocok sama si Hendri, Babe sih restuin aja. Iya deh, Be. Makasih ya, Be. Jenap mau terima lamarannya Hendri. Nah, gitu dong, Nap. Dari kemarin kayak lu ngomong begitu. Lu mau kelamaan mikir sih. Mumpung-mumpung ibunya Hendri lagi studio 4. Diam lu ah. Bikin gua kaget aja lo. Nap, sampein aja sama keluarga Hendri. Babe siap menerima kapan aja. Kalau perlu telepon dulu, biar Babe batalin ke kantor. Makasih ya, Be. Kalau gitu Jenap telepon Hendri dulu. Iya. Asik. Emang itu yang gue harapin. Bang, akhirnya si Jenap tahu juga mana yang benar ya, Bang. Kita jadi, Bang, punya besan orang kaya. Lu ngomong apaan sih lo? Gue mau ngomong sama si Hendri. Gue biar diajak ke negeri Belanda. Lu mesti malu, lu tahu diri lu. Kalau kedengeran omongan lu kayak begitu, malu kita. Bukannya begitu, Bang. Daripada jadi gantung-gantung sama si Dul, ngarepin si Dul terus. Si Dul punya benda apa? Lu jangan ngomong-ngomong si Dul lagi. Berhenti lu ngomong si Dul. Dia udah ngelamar si Sarah tadi malam. Lagian si Dul tuh keponakan gua. Iya, Hen. Saya mau menerima lamaran kamu. Saya siap menerima kapan saja. Terima kasih ya, Nap. Kalau hari ini bisa nggak? Om sekarang ada di mana? Ada di rumah. Jadi hari ini bisa, Nap? Kalau gitu saya kabarin Mama dulu ya. Saya tutup dulu teleponnya, nanti saya telepon lagi. Iya, Hen. Salam buat Mama ya. Iya, Nap. Makasih ya. Ma. Jenab akhirnya menerima lamaran Henry, Ma. Alhamdulillah. Dia memang pantas buat kamu, sayang. Iya, Ma. Kita kasih tahu Papa ya. Iya, Ma. Sarah pamitan ya, Bu. Iya. Oh iya, Bu. Ibu nggak keberatan kan kalau Sarah jadi anaknya Ibu? Enggak dong. Tapi benar, Sarah mau tinggal di sini kalau habis nikah. Iya, boleh nggak? Ya boleh dong. Sarah jadi masak ya. Ya tentu deh. Nah, jadi masak. Sampai aku terharu loh, Mas. Saya kira sampeyan sama Mbak Sarah tadi berantem. Deg-degan aku. Nggak taunya anu loh ngomongin soal nikahan itu dah. Iya. Nanti pestanya kebun apa di mana? Aku pasti harus pakai jas ini. Ya nanti dibikinin jas hujan. Oh, jangan gitu toh. Kalau pengen bagus ya pakai jas toh, beliin toh, Mas. Ya tolongin saya, bini lu muntah-muntah. Ah, bilang apa toh aku tadi jangan pergi, jangan peleset di pasar. Mana ada tua ini? Alah, tenang. Enak aja lu ngomong. Ini lu bunting tuh. Bunting? Iya. Gua tahu gejalanya. Orang hamil tuh kepalanya puyeng, perut sakit, pinggang pada pegel, mual-mual, muntah. Itu namanya hamil. Bener sayang, kamu bunting sayang. Aduh, ayo aku gendong. Lu kuat emangnya? Kuat, kuat. Aduh, maknya, Mas Dul, Mbak Sarah, saya minta maaf banget. Atur bunting, Mak. Maknya, atur bunting, atur bunting, atur bunting. Tidak apa-apa. Orang kampung, orang kampung, orang kampung. Atur bunting, bunting. Emang lo kuat? Dicoba dulu. Wah, ini tadi makan apa kok bisa muntah-muntah? Berdiri dulu, berdiri dulu. Dirangkul, dirangkul, dirangkul kamu. Sini, sini loh, kamu rangkul sini. Sini, sini. Jatuh ya. Iya. Aduh, banyak, banyak. Bantuan, bantuan.